Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ. Nɛy tin go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ näk ɛ kɛn, ɛŋu mi bi kɛn ɛ jek kiɛ ɛŋu mi ci kɛn ɛ dee jek? Kä ɛŋu mi dee tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ näk ɛ nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛn ɛ näk? Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee lɛr mɛ dee jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ cop kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn. Ku subscribe mi ji̱ ram mi jadid, kɛ ɣöö bi lɛr mɛ bi kiɛ lɛr kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn cua cop kä ji̱ gua̱a̱th ɛn pay kɛ la rɛc. Mɛ nhiam, ram mi ɛ jɛn i̱ näk Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba, gua̱a̱th ɛn ca yiɛn thi̱n, dee raa Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ tin kɔn tin nyier kɛ Doctor Riek Machar. Ci mi nɛn yɛn mɔ kä thurɛ mɛ, jɛn kɛnɛ Kiir Mayardit, kɛ gua̱a̱th ëëdan rɛy kumɛ kä, mëëdan wä na gɔaa kiɛ wä kɛn a gɔaa, Kiir Mayardit wëë gɔaa kɛ ɣöö Doctor Riek Machar cɛ jɛ wä na lo̱ŋ ɛn ɣöö derɛ Kiir Mayardit derɛ jɛ ka̱m nhial. Kɛ ɣöö derɛ la kuäär. Mɛmɛ, ci Kiir Mayardit cɛ kuäär jɛ kɛ la thuɔ̱k. Kɛn Doctor Riek Machar kɛn ɛ car kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö derɛ a kuäär. Doctor Riek Machar bɛ bi car kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci Kiir Mayardit cɛ rɔ jak kɛ ɣöö ram mi mɔ kuali kuak South Sudan kuɔl ɛ ŋar kɛ resource ni. Alo, kä näk kɛ na kä cɛ go̱r ni ɣöö tëë mal mi dee ben kiɛ ca development ca jɛ lɛ rɛy wec. Mëë ci Doctor Riek Machar cɛ ji̱ guic ɛn ɣöö, derɛ a kuäär bä kɛ ɣöö derɛ wi̱c derɛ jɛ la ruac. Cɛ kiɛ jiök ɛn ɣöö kɛ kui̱ nyɛndan bi ben kɛ election dan ba la̱t kɛ jɛn 2013 ëëdan. Cɛ jiök ɛn ɣöö ɛn bä rɔɔdɛ cuŋ bi kɔdan cuŋ kɛɛl. Mi wa pa̱a̱th bi ɛn ɛ kuäär kä mi wi̱i̱ pa̱a̱th bi ji̱n ɛ kuäär. Kä mi wi̱i̱ fail ɛn bä cu ruec bä ala kuäär. Nɔmɔ cɛ lɔc Kiir Mayardit cɛ jɛ tot. Ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Mëë cɛ guic ɛn ɣöö wä Doctor Riek Machar wëë kɛ wä nhiam. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ woc kiɛ derɛ jɛ näk. Mëë cɛ kɔn la̱t kɛ nhiam, cu position ëëdan ɛ tëë thi̱n ala vice president. Cuɛ go̱r nɔ bɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Cuɛ jɛ woc rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Cu nɛy diaal cukɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ cua guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ko̱r mi bi tuɔɔk. Mëë cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ woc. Kɛn Doctor Riek Machar kɛn ɛ go̱r nɔ tëëkɛ ko̱r mi bi tuɔɔk. Mëë cɛ tuɔɔk kä ci Doctor Riek Machar, mëë cɛ duɔl cɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ duɔl kɛ ni ti kɔn la politician rɛy wec kä South Sudan. Kɛn Kiir Mayardit kɛnɛ wä thi̱n, cu duɔl kɛnɛ ni diaal kɔn la politician ni. Ɛn cäŋ ɛmɔ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit tëë kɛɛl ni kɛnɛ Museveni, kuäär Uganda, ji̱ ram mi dan ɛ ti kɛ kɛɛl. Nyuɔ̱th jɛ tin diaal kɔn ti derɛ la̱t. Cɛ jiɛn cɛ wä kä Uganda, mi cia video ëë dan ɛ duɔl kɛ thi̱n mëë ba ko̱r bɛ kulɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba, mi cia jɛ guic diɛn nɛn ɛn ɣöö ca jɛ lat gua̱a̱th duɔl kɛnɛ mɔ, ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ politician kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö Kiir Mayardit kɛnɛ ben in gua̱th mɔ gulɛ tekɛ ti lät ni kɛ kä ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ näk. Ɛ mɛni mëë ci cieŋ ëëdan ëë bɛ ko̱r bɛ jɛ tuɔɔk kɛ jɛ cɛ ben. Cu cɔl ɛn ɣöö jɛn ëë ku puɔ̱nyni Kiir Mayardit jɛ ram ëëdan ëë jek dec nikɛ. Cu dec cu kɛ jak dhɔr Doctor Riek Machar kɛ ɣöö ba dec ni Riek Machar ba kɛ wä kɛp. Ɛ jɛn tuk ko̱r nɔmɔ. Ka̱n lɛ nhɔk ɛ ni ti kɔn ti la dec ni Doctor Riek Machar kɛ ɣöö ba kuäär in ba jɛ kɛp kiɛ ba kɛ disarm ɛ lo̱ ka̱p kɛ mi kiɛn kɛ ɣöö yɛ tuɔɔk bä ni kɛ Bilpam. Kɛn kɛn mac nɛɛni kɔn ti la Nuääri. Jɛn tuk ëëdan ɛ tuɔɔk ɛ ko̱r nɔmɔ. Cu ko̱r yɛ cu raar, ko̱r mɔ cɛ ni ti ki̱n da̱ŋ ŋuan. Ki̱n ti ku da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ näk ɛ wä nhiam. Mɛni mëë cɛ wä wä. Ɛn tämɛ bɛ jɛ kat cɔt cɛn bi lɔ wä kä ti kɔ̱kiɛn kɔn cu den la̱t kuan wä ko, nɛy tin go̱r kɛ näk Doctor Riek Machar, ɛŋu bi kɛn ɛ jek? Ɛŋu mi bi kɛn ɛ jek rɛy kä mi da̱a̱n ɛ lät kɛnɛ? Jɛn da̱a̱n ban wä thi̱n. Ram mi go̱o̱rɛ bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ näk, jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu mi bɛ jek kä kɛ ŋa̱a̱ni? Dee kɔn ca̱r ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ɛ Riek Machar ram kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ kä tekɛ lua̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Mi ca jɛ woc kiɛ ca jɛ näk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn go̱r kɛ ɣöö bi kumɛ IO i̱ bɛ pɛɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi bi thokdɛ bi lɛ kap ɛ nyɔk kiɛ bi thokdɛ bi kap nhial kä politician diaal tin lo̱k kɛ Doctor Riek Machar. Ɛnɔ. Nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee Doctor Riek Machar dee jɛ näk kɛ nɛy tin kɔn in nyier kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn in ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ a dee Doctor Riek Machar dee a la kuäär, ɛ kɛn ca guäthkiɛn ca kɛ mac. Kä Doctor Riek Machar jɔwdɛ ɛ very powerful ɛlɔ̱ŋ mi ci wä guic mɛn da̱a̱n latdɛ. La jaa liɛŋ kɛ nɛy diaal. Riek Machar jɛ la buɔ̱m nɛɛni diaal tin la kua̱r, tin la ruac ni ciaŋ ɛn ɣöö cä thiay, cä thiay, cä wä kä Kiir Mayardit. Nɛy ti̱ti̱ mi thilɛ Dak Riek Machar ci kɛn dee thiay. Dee raan dɛr biɛ dhɔrɛ cäŋ a jɔwrɛ cɛ dee käm nhial. Duŋni ɣöö ko̱ kɔc lɔc Dak Riek Machar cɛ mi jiäk mi ci la̱t kiɛ mi cɛ cäp cɛ ja go̱r ni ɣöö bɛ jɛ go̱r ni ɣöö bɛ jɛ cuɔli. So nɔmɔ ca ji̱ kɛ lo̱o̱ ɛ weakness kä Dak Riek Machar. Kɛnɛ dee kɛnɛ jɛ mi jiök ni ɣöö wiaa käp ɛ ŋak thil ram cɛ mi yiɛn kɛ story dɛ kɛɛliw thil ram mi cɛ yiɛn. Mi dee lar ɣöö ŋak mëë ca jɛ detain ɛ Dak Riek Machar thilɛ jɛ. Kiir Mayardit kɛn nɛy ti kɔn tin la Nuääri kɔ̱kiɛn ti lo̱k kɛ Dak Riek Machar kɛn nɛy ti kɔn tin kua Dak Riek Machar kua jɛ detain. Kä kua nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la politician ni rɛy wec kä South Sudan. Ti lo̱k kɛ mɛndan la̱t kɛ Kiir Mayardit la kɛn ka detain bäni. Riek Machar jɛ la buɔ̱m nɛɛni diaal tin la kua̱r tin la ruac ni ciaŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ ji̱n mi ken ni Dak Riek Machar ken ni kɔ lar ni ɣöö lo̱k jɛ. Ca ji̱ a ŋi̱i̱c kɛ Kiir Mayardit. Thilɛ ram mi dee wä kä Kiir Mayardit ɛ kɛn ɛ Dak Riek Machar kɛn ɛ ciötdɛ kɛn jɛ kɔn lat ni ɣöö lo̱k jɛ. So kɛn ɛ diaal kɔn la ruac ti kɛ diɛn ɛ Dak Riek Machar kɛ ɣöö bi kɛn ɛ part of Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Mi ca Dak Riek Machar ca jɛ ni kɛ Kiir Mayardit, dee ra jɛn to̱l kumɛ IO, kumɛ SPLA-IO. Kä dee ra jɛn däk wec South Sudan. Ci dee to̱l ni IO kä ruaadɛ, SPLA-IO ci ɛn dee to̱l ɔ, daa South Sudan kɛɛliw dee jiäk ɔnɛ. Kiir Mayardit mi cɛ cap ɛmɛ, cɛ jɛ la̱t. Ɛn ɣöö cɛ Dak Riek Machar cɛ jɛ näk. Dee yɛ jiök nɛnɛ, jɛn kɛnɛ ji̱ dhuaarɛ. Dee kɛn Dak Riek Machar dee kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä dee wi̱c South Sudan dee ɛ däk piny kɛ ko̱r kɛɛliw. Mɛn jak South Sudan kɛ ɣöö bɛ te kɛɛl ɛn tämɛ ɛ Dak Riek Machar, thil rat rɔ̱diɛn. Mi ci Kiir Mayardit mi cɛ kɛn ɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ ka̱n ɛ näk. Kiɛ kɛn wä kɔɔr Dak Riek Machar ce̱tkɛ tin kɔn liɛŋ kɛn ɣöö la jaak go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ Dak Riek Machar derɛ jɛ näk. Mi cɛ succeed a ka̱n jek kɛn Kiir. Derɛ cu ruec amɛn cäŋ li̱ethdɛ kä thil ram mi dee lɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn kumɛ South Sudan derɛ te tet kä Uganda kɛ ɣöö ci Nuɛɛri Ja̱a̱ŋ dee nhök ciaŋ rɛy wec kä South Sudan, dee wec South Sudan dee tuur a lɔw. Kɛ ɣöö ca mindan lat latkɛ ɛ Ja̱a̱ŋ, a ca jɛ dee nhɔk ɛ Nuɛɛri. Mi gɔaa ɛn tämɛ ɣöö Dak Riek Machar tëë tëëkɛ jɛn guiɛn ɛmɛ thilɛ ko̱r ti ŋuan te wëë. Nakä Nuɛɛri gööli mɛ ŋotdɛ nɛy ti ŋuan ŋäth kɛn Dak Riek Machar ŋa̱thdiɛn kɛɛliw ɛ Dak Riek Machar mi ci Dak Riek Machar mi cɛ jiɛɛn ɛn tämɛ. Dee yɛn ɛ nɛn ɛn ɣöö wec Junub ɛmɔ kɛɛliw dee raar rual. Kɛn tribe tuɔp tuɔp ti Jɛpɛ kiɛ Murle, Anyuak, Tɛɛt, amɛn Ja̱a̱ŋ, dee yɛn nɛn dee wee jiäk ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ŋuan luth kɛn Dak Riek Machar kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ bi jiäk. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɣöö dee raan dee jɛ ŋa̱c. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Dak Riek Machar ca jɛ näk ɛ Kiir Mayardit, dee kumɛ international community, dee kɛ kumɛ South Sudan, dee kɛn ɛ ka̱p mut kiɛ dee kɛn ti diɛn dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci kɛn kumɛ South Sudan ci kɛn dee lɛ luäk. Dee South Sudan dee duɔth ni baaŋ kä ruaadɛ, dee economic dee rɛ jiääk. Mi ku jiääk ɛnɛ ɛ ŋot Dak Riek Machar tëë thi̱n. Piny Kiir Mayardit mi cɔɔrɔ ni ɣöö kuäär kä thilɛ mi luäŋɛ. Run 20 ti tëë rueckɛ kiɛ 30 cäŋ a mal kɛnɛ mi ben thilɛ mi gɔaa mi cɛ mi la̱t puɔ̱nynɛ ɛn Kiir Mayardit. Cäŋ lɛl a mi tëëdi thilɛ mi gɔaa mi cɛ ni la̱t mi guic kɛ naan ɣöö i̱ ci Kiir Mayardit i̱ cɛ ni mɛ ku lɛl bi lɔc naath bɛ ku tɛth. La woc ɛ ram mɔn walɛ bɛ ram a kueny gua̱a̱ŋ ŋak bɛ woc run bɛ ram a kueny gua̱a̱ŋ ŋak. Läthɛ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ kä bɛ ji̱ woc. Tɛɛtɛ jɛ kä ji̱ käm jɛ ji̱ kä bɛ jɛ tɛɛt kä ji̱. A jɛn i̱ is looking for solution. So Kiir Mayardit, ala kumɛdɛ ca kum mi jiäk ci kum mi gɔaa. Derɛ nɛy ti ŋuan derɛ kɛ naŋ run ti ŋuan kä ɣöö dee South Sudan derɛ loc malä kiɛ derɛ loc maarä. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ mi cɛ ti nɛmɛ cɛ jɛ la̱t. Ɛ cɛ Dak Riek Machar cɛ jɛ näk. Ɛn South Sudan cɛ dee nyɔk kɛ loc maar kä nyɔk. Dee nɛy ti ŋuan dee kɛ riɛn da̱a̱k ni puɔ̱nydɛ South Sudan dɔ̱ŋ dee da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k. Dee tekɛ Nuääri, dee tekɛ puɔ̱nydiɛn kɛn Ja̱a̱ŋ, kä dee tekɛ ji̱ Equatoria. Kɛn minor tribe ti cual Tɛɛt ti, ti cual kɛ ti Murle, Anyuak, ti diaal a tɔ̱ ti tɔ̱ wän dukni. Dee kɛ ti piny Nuääri. Ci kɛn dee tekɛ wecdiɛn mi dee cɔl ni mɛ wecdiɛn. Gɔɔydɛ ɣöö ti Dak Riek Machar tëë thi̱n. Dak Riek Machar bɛ jiɛɛn kɛ jiɛɛndɛ. Ba juey bi yiëëdɛ naŋ ca bi näk ni jɛ raan kɛ ɣöö mi wëë tuɔɔk ɛn ɣöö wëë te mi näkɛ cɛ thuɔ̱k kumɛ South Sudan ɛmɔ. Cɛ bi nyɔk loc thi̱n. Mëë jak wi̱c South Sudan kä gɔaa gua̱a̱th ëëdan ëë ca wut ɛ cɔal kɛ mɛ John Garang de Mabior. Mëë ca jɛ näk ɛ ɣöö jɛn wi̱c ya̱ŋ ni jɛn kɛ rɛy nhial ciɛ ci South Sudan ciɛ cɛ jiääk. Mi näk ɛ Nuääri kiɛ näk ɛ Ja̱a̱ŋ cikɛ mi lat kɛ jɛn ɣöö i̱ ɛ Kiir Mayardit tekɛ tetdɔn kɛnɛ kumɛ duŋ Uganda. Kɔn Museveni ŋäcɛ Doctor John Garang ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ mi lätdɛ mɛn tämɛ cɛ dee la̱t mi te Doctor John Garang de Mabior mi te tekä. Thilɛ dic mi dee ben rɛy wec ɛ kä South Sudan first of all. Ti diaal dee kɛ la̱t a gɔaa, ti diaal dee kɛ gɔw. Nɛy tin kɔn tin nyuɔn kärɔ̱diɛn dee raar Doctor Riek Machar kɛnɛ puɔ̱nydɛ ɛn John Garang de Mabior. Kä guiɛ jɛn ɣöö ci kɛn tëë kɔn tëë nyuun kɛ dɔɔr ci kɛn kɛ rialikä jɛn ɛ kua South Sudan kualɛ ji̱ kɛ jɛ. Mëë ci Doctor Riek Machar cɛ John Garang de Mabior cɛ jɛ convince ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö canɛ go̱o̱r ni South Sudan. A kɔn ci go̱o̱r ni Sudan kɛ ɣöö ɛn John Garang de Mabior go̱o̱r ni ɣöö dɛrɛ ruac ni Sudan kɛɛliw. Cɛ go̱o̱r ɣöö dɛrɛ South Sudan dee jɛ ka̱m raar. Father of South Sudan ɛ Doctor Riek Machar, ciɛ John Garang de Mabior. Ram mi go̱o̱r bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ ɛ Doctor Riek Machar. Self determination mi nyuɔth ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ dhil luäŋ kiɛ dee rɔ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ ɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö ci John Garang de Mabior cɛ wä li̱w rɛy nhial ëëdan ëë ci wä kä Uganda. Ca jɛ cɔl ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra father of the nation, ba ram la father of the nation ɛ Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö jɛ ramdan ci cuɔ̱ŋ bum rɛy runi diaal ɛn ɣöö bi South Sudan ba jɛ cɔl i̱ South Sudan. Ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ raar bɛ la independent ɛ Doctor Riek Machar. Duŋni ɣöö baykɛ min gua̱a̱ndan ɛ cɛ la̱t ɛ ni tin kɔn i̱ la politician ni tin guic ɛn ɣöö dee kɛ corrupt ɛ cikɛn dee la̱t ni mi gɔaa. Corruption cɛ thia̱a̱ŋ kä ni kɔn la politician rɛy wec kä South Sudan, politician ti̱ti̱. Cikɛn go̱o̱r mal. Mi liŋ speech ni Doctor Riek Machar mɛn nhiam la mal a laarɛ ɣöö bi mal bɛ yi̱k ben. Go̱o̱r ni mal thilɛ mi dɔ̱diɛn. Wut ɛ cɔal ɛ Doctor Riek Machar go̱o̱r ni mal. Ba lo̱k cɛy-tan ni jɛ. Lo̱k cɛy-tan ni jɛ, cɛy-tan lo̱k jɛ ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dɛr mal dɛr jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Mëë danɛ cɛ kuäär ji̱ kɛ gua̱a̱th tot mëë cɛ wut ɛ cɔal ɛ Kiir mëë cɛ jiɛɛn, cɛ wä wec dɔ̱diɛn. Mëë cɛ Doctor Riek Machar ba̱ny rɛy wec kɛ ni̱n diɔ̱k kiɛ ni̱n ŋuan. Wa economic wec cu lɔ ben piny kɛɛliw cu wec cu gɔaa. Amäni Ja̱a̱ŋ cu kɛn kɔmɛn ɛn ɣöö ɛŋu mi ci Doctor Riek Machar ŋu cɛ te wi̱i̱ kua̱a̱mɔ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ tactic tin kɔn in dee kumɛ dɛr wä nhiam kɛ jɛ. A jɛn ɛ kui̱n a liŋ mëë dan mëë ci puɔ̱ny ni Kiir Mayardit cɛ rɔ promise. Cɛ wee mi wa̱a̱ wä li̱w, a wa̱a̱ wä li̱w. Ramadan ɛn bi gua̱a̱dä bi naŋ mi tëë mi tuɔɔkä ɛ Doctor Riek Machar. Cɛ lar ɛnɔ. Mi wa̱a̱ wä jiɛn a wa̱a̱ wä li̱w Doctor Riek Machar ji̱ Ramadan ba la̱th gua̱a̱dä a la kuäär ɛ nhiam kɛ gua̱a̱dä. Nɛmɛ cɛ lar ɛ George mɛn video ni kɛ ka̱thi̱n nɛɛni diaal kɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn daanɛ lɛ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar thilɛ la gua̱n tɛ̈r mi bɛ lar ɣöö ŋak kɛ gua̱n tɛ̈r jɛn la lar ni duɔ̱ɔ̱r. Mëë latdɛ jiökɛ ni puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit, please. A la transitional government a kua la̱t. Ɛ unified force a la̱th kɛ lät bi wecdan bɛ gɔaa banɛ wec banɛ yi rialikä bi kɔn kuak diaal banɛ kɛ rialikä. Doctor Riek Machar mi cɛ riet ni diaal ɛ kɛnɛ bit. Kɔmɛ latdɛ la lat ni mi cuɔ̱ŋ mi bi na tek. La gua̱n nyuɔɔni la ya jiök ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa ci na bi naŋ cɛ wec cɛ jɛ bi naŋ nhiam. Ba lo̱kɛ jɛ ɛn ɛ ri kɔn ti la cuäär ji̱ nyuɔɔni tin ci corrupt ti nhɔk ni ɣöö bikɛ wec bi kɛn ɛ lut. Ci kɛn go̱r ɣöö bi South Sudan bɛ wä nhiam. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi ruaacni ti̱ti̱ ɛ liŋi kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär wee jɛn ɣöö bi jɛ nyuak naath ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.